Punu, trabkave okto te trabkave luwe kive mat. Nem blo mi Kireni, papa blo mi blo Lou Island, lo Manus Province, lo Papua New Guinea, PNG. Mama blo mi hemi bigfala lo Vancouver Island, lo Canada. Tasol ol bubu blong en kamaot lo Great Britain, especially lo Scotland. Mi, mi bon lo PNG, na mi bigfala lo PNG na Vanuatu. Tasol mi save visitim tu ol famili lo Canada. Mi save lo hamaspela tok ples: English, tok ples blo ol England, Tok Pisin blo PNG, Bislama, hem olsem Tok Pisin blo ol Vanuatu, na French tu mi save, hem tok ples blo ol Frans. Tasol mi no save lo tok ples blo mi yet, Ngolan Lou, blo Lou Island. Wokim na las yia, mi kisim wanpela yia of bifo mi go lo yunivesiti, na mi go stap lo ples lo traem lo lainim tok ples blo mi. Tasol mi no catch-up hariap, blo wanem plante laen lo ples no save yusim tok ples tumas gen. Olsem oli yusim Tok Pisin plante moa. Mi lukim olsem i kamap wanpela hevi nao lo ples. Blo wanem 20pela krismas bifo, bae yu harem ol pikinini oli pilai, oli pilai na oli tok ples. Tasol nao oli pilai na oli Tok Pisin tasol. Ol pikinini no wok lo lainim tok ples olsem bifo. Eia, lukim mi, lukim mi. Bae mi pilai go raon 20. Wan, tu, tri, fo. Plante hap lo Melanesia wok lo fesim disla hevi nao blo tok ples i wok lo godaon na i wok lo dae. Melanesia hemi hamas difren kantri: PNG, Solomon Islands, Vanuatu, Fiji, Kanaky, mo West Papua. Insaed lo Melanesia yumi rij lo fulap difdifren kalja. Mo lo saed blo lanwis, yumi bitim evri ples lo wol lo yumi gat fulap lanwis. Ol Yurop nao oli bin kam kolonaisim ol ples blo yumi. Sam ol kantri ya oli kasem indipendens finis: Fiji, PNG, Solomons, mo Vanuatu. Be yumi luk mak blo kolonaisesen i stap yet. Lo ol skul blo yumi, yumi yusum yet ol lanwis blo ol Yurop, ol lanwis blo ol kolonaiza: Inglis lo PNG, Solomons mo Fiji, mo lo Vanuatu yumi yusum Inglis mo Franis tufala tugeta. Luksave blo mi lo wanem wok lo kamap lo Ngolan Lou i wokim na mi lukim olsem mi mas halivim yumi olgeta we yumi kamaot lo Lou blo luksave olsem tok ples blo yumi hemi impoten na yumi no ken larim i dae. Wantaim disla tingting ya mi wokim disla video. Taem mi bin go lo Vancouver Island lo Canada, mi bin go mitim sampela famili frens we hemi ol First Nations, ol asples laen blo Canada stret. Oli kamaot lo wanpela traeb nem blong en Cowichan. Oli kamap lo wanpela hap nem blong en Cowichan lo Vancouver Island. Ol First Nations laen ya, ol tu oli gat stori blo stragol blong ol lo traem lo holim pasin blong ol na tok ples blong ol. So I'm from Cowichan. Our valley is named, although today they mispronounce it, it's Quw'utsun. But we are the Hul'qumi'num speaking peoples of southern Vancouver Island. Ol Cowichan hem wanpela traeb blo ol First Nations, ol asples blo Canada, we oli stap fastaem bifo ol Yurop oli kam. Ol Frans na ol Inglan oli bin kam kolonaisim ol lo en blo 1800s. Ol Cowichan traebs ya oli gat ol kastom blong ol, ol laen blo hant, ol laen blo paenem pis, smokem pis, ol salmon, ol laen blo wivim basket, kavim kenu. Taem ol Yurop oli bin kam lo Canada ya, ol First Nations oli go tru lo plante hadtaem. Ol Yurop oli kilim plante, plante ol pikinini, ol Yurop oli kam raosim ol na putim ol lo skul longwe lo ples blong ol stret. Ol Yurop oli raosim tu ol graon blo ol First Nations ya. Na kam inap nao, ol First Nations oli no kisim indipendens blong ol. Hem ol Yurop oli stap olgeta. Nao disla ol Cowichan Tribes ya oli gat 5,000 memba, 5,000 laen Cowichan. Nao plante oli traem had lo holem ol pasin blong ol we oli stap yet. Wanem toktok bae ol Cowichan oli wantem givim lo yumi lo saed blo lanwis? Sa'atl squall. Squalls ni tana, our language, your language, the importance of it. It needs to keep being shared with the youth. From wanem lanwis hemi spesel? From wanem yumi no mas letem hemi ded? Lanwis hemi impoten from se hemi holem evri fasin mo kastom blo wan ples. Tok ples hemi wanfala samting we i no gat long narafala ples. Wanwan ples i gat tok ples blong hem. Our language for thousands of years, many thousands of years, developed from being here. Our language belongs here. Our resources know our language. For us, it's absolutely crucial to keep our relationship with our land and our practices, and to do that, really, you need to have the language. Taem yu toktok long tok ples, yu no klia tasol long toktok, yu wok long toktok long hem. Yu klia tu long save i stap baksaed. Hemi minim olsem olgeta nem long tok ples, long olgeta diwai, olgeta samting i stap long bus, graon, na solwota blong yufala, yu bae yu klia long hem. Wan statesman blong Solomons, wan toktok we hemi givim long mi abaot lanwis, hemi talem olsem se ol issues blong kastom graon yu mas adresem nomo long lanwis blong hem, from lanwis blong hem nao i stret. Mekem se naoia yumi luksave, lanwis hemi wan bigfala samting insaed long ol kastom fasin blong yumi. Taem we bae yu luk long wan seremoni blong wan mared o long kastom mared, a? Taem we oli stap mekem, bae wan man we i go stanap long fran o wan jif i toktok. Taem hemi yusum lanwis, yu harem i hevi. An yu harem se i silim gud wanem we hemi stap. From se hemi fasin blong hem. Taem we oli toktok Bislama nomo, from bae yu no save eksplenem gud. Insaed long lanwis blong yumi tu i gat ol difren fasin blong singaot, a. Mo sapos yu lukluk gud, i moa mining, i gat hevi mining, mo i krietem, olsem i bringim komuniti, famili tugeta. Go mifala i stap wetem sam fren blong mi, mifala i stap stori. I gat wan yangfala i kam i singaotem mi. Hemi kam i se, "Mami." Hemi singaot long mi. Afta mi lukluk hem, mi se, "Sori, mi mi no mami blong yu. Folem laen blong yumi tu, mi no singaot, yu no singaot mami long mi." An long taem ya mi gat wan realization se taem we singaot long lanwis i lus, misunderstanding long hao family line and family ties oli stap. Taem tok ples blong yu i dae finis, i no tok ples tasol i dae. Hemi tingting. Tingting insaed long hed, wanfala pasin blong tumbuna blong tingting i dae finis. Tasol pasin blong tumbuna long tingting we tok ples blong yu i holim pas. Dispela tingting tasol blong tumbuna blong yufala, hemi givim paoa long yu, blong yu mekem olgeta samting blong tumbuna, olgeta samting blong ples, gaden, olgeta tanis, olgeta samting blong bifo. Hem nao ol narafala samting tu bae finis. Wan lanwis, wan kot i talem se hemi olsem wan laebri. So taem we olsem se laebri ya i lus, i go, i finis ya nao, yu no moa gat jans blong yu save karem eni impoten infomesen we ating bae yu wantem. Lanwis hemi impoten tu, from se hemi soem se yu blong wea ples stret. If you want your children to continue to understand who they are, where they're from, the rich history that you have. That can only be done in learning language. Risen why yumi stap promotem tingting blo language i blo mekem pikinini i gat aedentiti blo hem. O i mekem yumi ol man ples yumi gat, hemia nao aedentiti blo yumi. Taem hemi toktok lo tok ples, hem bae save olsem mi husat. Mi no man Amerika. Mi no man Australia. Mi man stret long ples blong mi. Mi man Lou. Aedentiti hemi wat hemi givim yu wan praed. So language hemi givim yu praed. So taem yumi gobak lo vilej o lo aelan blo yumi, yumi toktok stret language blo yumi, i mekem se yumi fil olsem yumi bilong lo wan komuniti we yumi gobak lo hem. Be yumi lo Melanesia, yumi glad yet long ol language blo yumi? Yumi luksave se language hemi wan bigfala samting? Tede plante man oli tingting olsem samting tok ples o samting blong tumbuna hemi samting nating. Wanem i stap hapen long ol narafala ples long wol? Evriwan i stap les nao long ol language blo olgeta? Ol Yurop oli harem olsem wanem lo saed blong ol language blo olgeta? Mi wan man blo Portugal. Lo Portugal yumi toktok Portuguese. Lo Yurop i gat fulap difren language. Be yumi evriwan oltaem yumi holem taet from hemi language blo mi. Olsem man blo Yurop i praod blo holem language blo hem. So iven mi kasem Spanish, mi kasem Italian, Franis, mi save English, mi mas wok evridei wetem English tu. Be mi laekem language blo mi from hemi culture. So hemi fasin blo tingting blo mi. Mi travel plante lo Melanesia. Mi go lo Solomons, mi go lo Bougainville, mi go lo Papua New Guinea. And ol places we mi go, mi go stap wetem ol man ples. Olsem ol man ples stret a. And i sad lo lukim samfala areas we mi go lo hem, iven lo Vanuatu tu. Yu go lo samfala areas, yu lukim ol parents oli stap toktok Bislama nomo, tok Pijin nomo, olsem lo olgeta ol pikinini ya. Nao kwestin we wan i sud askem se, be tumoro bambae pikinini blo mi, hu ya pikinini ya? One of our elders said it best. I shared this earlier. He was at a ceremony on the mainland and they were using English in our longhouses. And he said, "The moment we start using English in our ceremonies is the moment we stop being Kw'almokh Mestimoh." Language hemi impoten tu from se hemi wan bigfala paoa blo yumi. Samting yu tekem lo han blo tumbuna blo yu, olsem tok ples. Samting yu tekem lo han blo God, olsem tok ples blo yu. Hemi samting we yu tekem fri, yu no baem. Yu no baem. Hemi minim olsem hemi wan bigfala paoa. Tok ples hemi wanfala samting we hemi givim strong long komuniti. Blo wanem, taem olgeta laen lo komuniti oli wok lo toktok lo tok ples, hemi mekem olsem oli gat wanfala pasin blong oli inap toktok, oli inap stretim toktok long wanfala pasin we narafala man o narafala ples hemi no save long hem. Nao disla hemi impoten tumas lo nao, lo disla taem we i gat plante man wok lo kam lo ovasis lo traem lo stilim graon blo yumi nao risos blo yumi. Olsem profesa bin tok tu, tok ples i givim yumi wanfala pasin blo tingting blo yumi yet a. Ol difdifren language i gat own wei blo hem blo hemi lukim wol ya, hemi no semak lo ol nara languages. Sapos yumi no save lo tok ples blo yumi, nao yumi mas toktok lo narafala tok ples tasol. Nao tingting tu bae i senis nao, i go lo lukluk blo narafala tok ples ya. Tufala tokpiksa, lo tufala toktok. bride price na landowner. Lo pasin blo yumi bifo, yumi no save tingting olsem meri na graon hem samting blo salim na baem, nogat. Tasol tufala toktok ya lo Inglis i kam na i senisim tingting. Na yumi mas lukaot lo disla. Wae oli senisim tingting blo yumi? Inap yu no luksave lo paoa we yu holem lo han blo yu. Tasol mifala luksave finis. Mifala luksave finis. Long dispela as, taem pikin blo yu go lo skul, i no skul lo tok ples, i skul lo tok ples blo mifala. Mifala laekem olsem pikinini blo yu bae hemi no tingting lo stael blong tumbuna. Bae hemi no luksave long bigfala samting i stap lo graon blong hem. Bigfala paoa hemi gat lo graon blong hem. Sapos mifala inap senisim tingting blo pikinini blo yu, hem nao i no longfala taem mifala save stilimaot graon lo pikinini blo yu, mekem pikinini blo yu i kamap slev blo mifala. Profesa i wok lo tok olsem ol laen aotsaed oli save kam na oli save yusim Inglis o oli save yusim tok ples blong ol lo senisim tingting blo yumi blo kontrolim yumi. Tok ples we oli yusim lo skul, tok ples Inglis. Yu no kontrolim tok ples Inglis. Narafala man i kontrolim. Tasol taem yu toktok lo tok ples, yufala wetem komuniti blo yufala, yufala kontrolim. Hem wanfala bigfala kontrol blong yufala tu. Bigfala, bigfala samting. Wanem nao stori blo lanwis blong ol man ples Cowichan? Wanem nao yumi save lanem lo histri blong olgeta mo luksave we oli gat naoia lo lanwis blong olgeta? Hul'q'umi'num. We have approximately just over 5,000 registered Cowichan Tribes members. Out of the 5,000, we have maybe eight fluent speakers. So our ability to pass on the language, keep up with the youth, it isn't there. I'm the cultural coordinator here at Cowichan Tribes. I am responsible for the language and language resources. And the elders guide my work. They guide the curriculum that we're building. This is where you're ahead of us, you're richer than us. You have people who children can go home to and speak to. We don't. Take advantage of what you still have. Pass that on to your children before you wind up in the circumstance that we are in. We're playing catch up. You are richer than us. Pasin blong wan tok ples i dae. Ating i gat wan rod. Namba wan samting we i kamap long wanfala ples we oli no gat tok ples gen we i dae finis. Namba wan samting we i kamap long kaen ples olsem, ol man bae senisim bilif blong ol. Bifo oli gat bilif long tok ples blong ol. Bifo oli gat bilif long pasin blong ol. Be namba wan samting we i kamap long kaen ples olsem, bae ol man i senisim tingting blong ol, ol bae tingting olsem samting blong ol man aotsaed hemi gud, hemi gudfala. Samting blong mifala hemi samting nating. Kaen tingting olsem hemi olsem wanfala sik. Wanfala sik, sapos sik i go bigfala long ples blong yufala, i no longtaem, i no longfala taem bifo bae yu lukim ol man, bae oli no toktok long tok ples long ol pikinini blong oli. Bae ol mama papa bae oli toktok tok ples. Tasol oli bae toktok long olgeta, long oli yet. Tasol bae oli no toktok long pikinini. Pikinini blong yu, hem bae harem tok ples tasol bae i no toktok long tok ples. Nao taem ol pikinini ya oli kamap mama papa, bae oli Tok Pisin tasol long oli yet, nao long ol pikinini blong oli tu. Blong wanem, oli no save long toktok long tok ples. Hem i min olsem pikinini blong pikinini blong yu nao bae i no klia long wanpela samting long tok ples. Bae i no harem tok ples, bae i no toktok long tok ples. Bae yu lukluk olsem sampela olpela man tasol oli toktok long tok ples. Sampela olpela, olpela. Be ol yangpela nogat, ol pikinini nogat, ol mama papa nogat. Afta taem ol man ya i dae, ol lapun i dae. Ol lapun, ol las wan blong toktok long tok ples. Las, ol man we afta bihaen long ol, i no gat wanpela man i toktok long tok ples. Taem oli dae, yumi ol man we wok blong mipela hem blong glasim o samting blong toktok, olsem linguist. Mipela bae toktok olsem tok ples blong yu i dae finis. I dae finis. I no gat wanpela man we hem i save long tok ples blong yu. Olgeta i dae finis, hem i min olsem tok ples blong yu i dae finis. Tingbaot, ol Cowichan oli gat eit olfala nomo nao we i save long lanwis blong olgeta. Oli harem olsem wanem? Bae yu harem olsem wanem sapos lanwis blong yu i ded? Sapos yu lukim ol man we oli lusim tok ples blong ol finis, oli sore. O, sore blong oli i no liklik. Hem i go antap i kapsaet. Blong wanem? Blong wanem naoia taem oli lusim, oli luksave. Yumi long PNG mo Melanesia, ol lanwis blong yumi stap strong yet? PNG hem wanpela kantri we plante tok ples oli laef yet. Oli no dae yet. Tasol PNG i stap long wanpela ples naoia. O nao we plante tok ples blong PNG i wok long dae. Plante long yufala i save long tok ples. I save long tok ples. Tok ples i no dae yet. Tasol yu no toktok long tok ples long pikinini blong yu. Hem i minim olsem bigfala, bigfala samting we tumas nomo God i givim long yufala. Yu no luksave olsem hem i bigfala samting. Yu tingting olsem hem i samting nating. Yu larim hem i go lus. Long sam ples long Melanesia, lanwis blong olgeta klosap i ded. Long sam nara ples long Melanesia, lanwis blong olgeta hem i ded finis. Mi, mi stap wok long wan komuniti long Malakula. Olgeta oli gat, nem blong hem, vilej ya nem blong hem Matanfatale. Hem i gat araon 200 man i liv ya, be less than 20 long ol man ya oli toktok lanwis blong olgeta. Naoia ol olfala, ol old speakers, oli stap harem nogud, oli stap harem nogud from lanwis blong olgeta i lus. Wan long ol oldest speakers ya, hem i stap talem se bae i go stap krae long grev blong mami blong hem, se i wis se hem i bin lanem, olsem se as much as hem i save while mami blong hem i laef ya. Be olsem mi stap luk attitude blong ol yangfala blong ples ya. Olgeta olsem se oli no, ating oli no luksave yet. Wanem taem bae yumi luksave se lanwis hem i wan bigfala samting? Bae yumi wet kasem taem we lanwis i ded blong yumi jes luksave? Yu lusim tok ples hem i isi samting. Yu les, yu no toktok tok ples wetem pikinini blong yu, yu ting olsem tok ples hem i samting nating, o hem bae lainim long bihaenem samfala kaen rop blong lanem long taem bihaen. Sore tumas. Mo taem wan lanwis klosap i ded, bae yu save karem kambak bakegen? Blong kisim i kambak wanfala tok ples, hemi had. Wanfala hadfala samting. Olsem wanem? Olsem wanem bae yu skulim pikinini long tok ples gen, taem i no gat man i toktok long tok ples? Ol man we oli traem long kisim bak tok ples blong ol, ol bae hadwok long traem long karem i kambak save blong tok ples, grama blong hem, ol kaen kaen wod. Long tok Inglis yumi toktok rivaevim, rivaevim wanfala tok ples. Taem yu rivaevim wanfala tok ples, hem tasol yu traem blong karem wan tok ples we hemi dae finis i kambak, yu kisim i kambak. Tasol rivaevim wanfala tok ples, hemi had, hemi wanfala hadwok. Mekem se yumi we yumi save lanwis yet, wanem nao yumi save lanem long luksave blong ol Cowichan? Having had the opportunity to spend some time in the South Pacific, learn Bislama, go to a large number of communities to see and learn from them, see where they were at, I can only echo, sometimes you don't know what you really have until it's gone. Mi mitim wan fren blong yumi long ol First Nations long Canada. Tim, wan gudfala fren we nem blong hem Tim, hemi stap storian long ples blong hem se olgeta tu oli stap lusum ol olsem lanwis blong olgeta, which hemi olsem blong olgeta oli kam long ples ya oli faenem se we're rich. We're so rich because we're still speaking our languages. Nao long olgeta oli pua nao from olgeta plante fulap long olgeta oli no moa toktok lanwis nao. So ating hemi wan samting we i nid blong yumi, hemi wan samting we yumi nid blong seriously tingting long hem. 150 years of impact. Now we're fighting to try and maintain these little bits and pieces that we have left to try and maintain our community, maintain our people as Xw'elmux Mestimo. Taem yu harem ol friends olsem hemia we mi talem, blong olgeta long First Nations ya, hemi tokbaot se oli stap lusum blong olgeta from influence blong aotsaed i bigwan, i kilimaot olsem lanwis blong olgeta i stap go nao. Naoia oli rialaesem se no, lanwis i stap go, but olsem oli traem blong rivaevem, be bae i tekem longtaem, be yumi we yumi gat yet, i moa gud yumi holem, yumi lukaotem gud, yumi promotem i go. Take it from a group that's struggling. Eight fluent speakers. Our situation's challenging. We're always encouraged to use positive words, so we've accepted the challenge of trying to teach both our children and our adults at the same time. You're ahead of us. You're richer. Olsem we profesa i talem, yumi plante yumi save long lanwis, be yumi no stap toktok long lanwis long ol pikinini. From wanem? I luk olsem se yumi stap mekem sam giaman toktok. Yumi traem skelem ol giaman toktok ya. Plante ol mama mi harem oli toktok olsem, o no, nogat. Mi mas lanem pikinini blong mi, mas toktok pikinini long Tok Pisin. Sapos plante kaen kaen tok ples, sapos mama i gat wanfala tok ples blong tumbulu blong hem, papa i gat narafala tok ples, i kam long narafala ples, long tumbulu blong hem. Oli no wan, oli bae tok olsem, no, mi yusim wanfala tasol, blong wanem, pikinini bae hemi faol nao. Hemi faol, hem bae faol, plante tok ples tumas bae faol. No, nogat. Taem yu bigfala, i had long yu lanem wanfala tok ples. I isi taem yu liklik. Kru blong pikinini hem narakaen kru. Narakaen kru we hemi save lanem fo, faev tok ples long wanfala taem. So sapos yu no toktok long tok ples long pikinini blong yu, blong wanem, papa i kam long wanfala hap, mama kam long narafala hap, yu no wori. Yu givim tufala. Mama i givim tok ples blong hem long pikinini blong hem. Papa i givim tok ples blong hem blong pikinini blong hem. Pikinini i save lanem tufala. Nao i no konfius. Pikinini i smat tumas long saed blong tok ples ia. Long Europe i gat fulap man with different language stap tugeta, olsem mared tugeta. Mi gat fulap fren miks long wetem Finland, wetem difren Franis, German, doesn't matter. So pikinini blong olgeta save tu language, hemi normal. Yumi neva fokus long wan nomo. From yumi, hemi mas tok wetem abu blong hem long Germany, hemi mas tok wetem abu blong hem long Portugal. Tede, fulap mama papa oli stap toktok mo talem se language, ol pikinini oli no save toktok language from we oli no wantem toktok language. Oli stap talem se ol pikinini oli les long toktok language blong olgeta, afta oli blemem ol pikinini. Be i tru o olsem wanem? Nogat, nogat nomo. From we sapos yumi talem se yumi papa, yumi mama, yumi ya nao fes tijas. Yumi ya nao fes wan blong toktok long olgeta long language blong yumi. Yumi ya nao, fo yumi gat bilif long yumi se language ya nao ol pikinini ya bae i groap long hem. So yumi mas toktok wetem olgeta. Yumi no ekspek se pikinini bae i go harem samples o i lanem from narafala man. Hemi wok blong yumi papa mama blong tijim ol pikinini blong yumi fo oli stap toktok long language blong yumi fo oli save hu ya olgeta. Sapos yu no toktok tok ples long pikinini blong yu, blong wanem yu wantem, yu laek, yu filim olsem pikinini blong yu i mas lanem Tok Pisin fastaem. Long stadim tok Inglis fastaem, bae hemi kwiktaem lanem ol samting long skul. Nogat. Sapos pikinini i save finis tripela tok ples, tok ples blong mama, tok ples blong papa, tok pisin. Ya, taem blong lanem Inglis bae isi long hem. Tok ples i tokim ol, yu husat. Hem i save hem husat. Taem hem i save hem husat, bigfala skul we hem i bin tekem long tok ples blong hem. Taem hem i save hem husat, hem nao, hem bae givim hem bigfala bilif long hem yet. Taem yu gat bigfala bilif long yu yet, yu gat bigfala bilif long kastom blong yu yet, yu gat bigfala bilif long graon blong yu yet, yu gat bigfala bilif long komuniti blong yu yet, yu gat bigfala bilif long tumbuna blong yu yet, yu gat bigfala bilif long tok ples blong yu. Taem yu gat kaen bilif olsem, hem bae mekem wok blong skul i isi long yu. I gat plante man tede bae oli toktok olsem, o, i oraet, i oraet. Pikinini blong mi i no toktok long tok ples, tasol i harem tok ples. Hem inaf. Nogat. Sapos ol pikinini oli save nomo andasten, oli save harem save toktok, be oli no save toktok, hemia i no stret. From olsem wanem, wan dei bae oli gat famili, taem oli groap mo oli gat famili blong olgeta nomo, bae oli transferem toktok i olsem wanem? Bae oli pasem language i go long ol pikinini blong ol olsem wanem? Bae i had nomo. And so i tru, yu mas save hao fo andasten o yu mas save hao fo toktok language. Hemi impoten tufala tugeta. Sapos yumi wantem holem taet language blong yumi, yumi no mas wet long nara man. Yumi nomo, yumi toktok long language blong yumi. All I can do is encourage fluent speakers. Tetelen unskuul unsmanams. Teach your language to your children. Tingbaot kalja lida blong ol Cowichan i bin talem se, yumi rij from se yumi fulap yumi save yet long language blong yumi. Yumi gat janis i stap yet blong yumi nomo yumi givim language blong yumi long ol pikinini blong yumi. Yumi save glad long hemia. Hemia hemi dota blong mi, nem blong hem Ariana. Taem we mi gat bel o mitufala ekspektem bebi, mitufala i diskasem wetem man blong mi. And mitufala i storian long hem se bae i gud blong ol pikinini blong mitufala oli toktok lanwis. So hem i toktok lanwis blong papa blong hem. Long mi se mi glad blong toktok lanwis from taem blong go long aelan bae isi blong yu komiuniket wetem ol famili long aelan. Hem i no wan had samting blong holem taet lanwis. Hem i stap long yumi wanwan blong gat bilif long yumi blong yumi givim lanwis long ol pikinini blong yumi. Ol pikinini oli smat tumas long saed blong lanem ol lanwis. Oli save lanem fulap lanwis. Mo hemia bae i helpem olgeta long laef blong olgeta blong lanem nara samting bakegen olsem long skul mo long laef blong olgeta long fiuja. Nomata yumi stap long taon o yumi stap long aelan, yumi no mas fogetem lanwis blong yumi. Mo bigfala tangkiu i go long olgeta we oli stap toktok lanwis yet long ol pikinini blong olgeta. Yufala nao i mekem se ol lanwis blong yumi oli laef yet. And i stap sapraesem tu ol families long ples ia, a? Taem ol events we mifala i go aotsaed bae ol families oli Bislama long mi mo smol sista, bae oli sek rangge se mitufala i save lanwis. Afta mami, mifala samtaem mifala i stap stap laflaf long hem se oli sek rangge from oli sud lanem ol pikinini blong olgeta blong oli toktok lanwis tu, be samtaem mifala i save komiuniket. Nao i stap, mi laek laenem yet Ngolan Lo. Nao mi hop olsem disla video bae i halivim yumi blong strongim tingting blong yumi, blong yumi luksave olsem yumi mas holem fas tok ples blong yumi olsem wanfala bigfala paoa blong yumi, nao blong soem stret olsem yumi blong Low Island.